كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара маьждиге леларх лаьцна. ТӀаккха маьждиге арахь болуш болу, арахь гича маьждиг чохь букъ бетташ, иштта дуьхьалонаш еш, фитанаш деш нах хилча, цу нахаца ламаз ца дало, ша хӀун дан деза аьлла, маьждиг чохь ламаз ца дича къа хир дуй аьлла. БисмиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. ТӀаккха ламаз жамаӀатца маьждиг чохь дар Ӏеламчу наха, маьждиг тӀекхоччехь уллехь далахь, ваджиб ду аьлла, толадо иза, ваджиб хилар. Маьждиг чу ваха аьтто бацахь жамаӀатца дина, ламаз жамаӀатца дар, жамаӀатца цхьаьна хилар. Оцу маьждиг чохь болуш болу нах букъ беттахь а, уьш дика нах бацахь а, хьуна тӀера долуш дац иза. ХӀунда аьлча хьан оцу могӀаре дӀахӀиттина верг шаверг цхьана ойлан тӀехь, цхьана кхетам тӀехь ца хуьлу, цу могӀаре ма АллахӀ дуьхьа и ламаз деш воцуш верг хила а тарло, тӀаккха мунафикъ стаг хила а тарло цу могӀарехь. Иза хуур дац вайна. Амма ламаз дӀахӀоьттина дан йиш йолуш уьш оцу могӀарехь балахь а, цу маьждиг чохь нах балахь а, и хӀума бахьана долуша, маьждигехь вухаветтал ца веза. Шен ламаз, хӀунда аьлча церан дуьхьа лелаш вац тӀаккха, церан дуьхьа деш дац и деш дерг. АллахӀ дуьхьа ахь деш долуш долу Ӏибадат, АллахӀ дуьхьа ахь деш долуш долу хӀума, иза цхьа а оцу наха моьттаг, наха хьайна еш йолуш йолу новкъарлонна иза тергам лаца ца деза стаго. ТӀаккха АллахӀ дуьхьа деш долуш долу хӀума иза цунна зен девр дац, я АллахӀ, иншааллахӀ, иза эрна дуьтур дац цунна. Цундела маьждигах шен ницкъ кхоччу кепара маьждигах тасавелла, маьждигаца хӀоттавелла хила веза стаг, бусулба стаг. ТӀаккха маьждиге леларца дуккха а пайда хуьлу цуьнгахь. ТӀаккха маьждиге воьдуш, вогӀуш, ахь дӀа мел боккхуш болу ког а ял язъеш ю хьуна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана тайпана болчу цхьана наха маьждиган генахь хилла уьш, я РасулаллахӀ, шаьш иштта маьждиг уллехь хӀусам эциг хьадаккха гӀертара аьллачу хенахь, элчано аьлла-кх цаьрга, шайн хӀусамехь генахь хилча, аша мел боккхуш болу ког а, аша дӀа мел боккхуш болу когах а ял ю шуна, аша дӀа мел боккхуш болу когах ял ю шуна, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела маьждиге вогӀуш, воьдуш мел боккхуш болу ког а иза АллахӀа диканан агӀор дӀаязйойтуш бу. Цундела маьждигах дӀакъаста ца веза и тайпа нах а, уьш дан хӀума дац, уьш хир болуш бу уьш. Пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар сахьабашна юккъе а хӀуьттуш ламазаш дина цу мунафикъ наха, шайн даг чохь и боьхалла хьулйина йолуш гучуяккха ца баьхьаш. ТӀаккха тахана къаьсттина дукха баьржина бу уьш тӀаккха. Буй хаьа хьуна, билггал дуьхьалонаш йо цара, цундела и нах а тергал а ца беш, иншааллахӀ, шен дин тӀехь стаг лаьттичхьана, АллахӀа гӀо дийр ду цунна.